Dibundu ya Nzambi, diaka funda matondo, diaka mu zola kuvutula diaka na ntadisi na beno, bayina nyonso ikele na mpwila ya kuwa yina kele siamusunu ya Tata ya beto Nzambi. Ya ntete, mu zola kutonda beno bayina nyonso ke na kubaka le temps, bayina kele na mpwila ya kulanda mambu ya Nzambi. Samu ti na mambu ya Nzambi ya ke na kuzonza na kati-kati na beto, beno kubaka yina kele mbote, beno kusadila yawu. Yina beno me kutala ti ya kele mbote ve, beno kubika yawu na côté. Samu mwana nyonso ya Nzambi, yina kele na mpwila ya mambu ya Nzambi, yandi me zaba kusala nswaswanu na yina kele ya mbote na yina kele ya imbi. Mais na kilokolo yayi, mu zola kutonda na beno nyonso, bayina kele na kubaka ntangu na kulanda mambu ya nsiamusunu. Bayina nyonso, kisika beno kele, beno ke na kusadila yina kele nzila ya beto ya Tata Nzambi. Samu ti beto lenda kuzimbana ve wapi kisika yina beto me kukatuka. Mwana lenda kuzimbana ve wapi kisika yina yandi me kukatuka. Oui, beto kele na ntoto yayi. Mais peleko, Tata ya beto Nzambi, yandi me kuzola beto. Ni kuna, mu zola kutonda, mu zola kuvutula matondo na beno nyonso kisika yina beno kele, lumingu ya mbote na kilumbu ya bubu yayi. Na nge yina pe kele na kati na mpasi na kilokolo yayi. Na nge yina pe kimbevo ke na kukwamisa. Bika ti Tata Nzambi yandi kutanina nge, bika ti Tata Nzambi yandi luta kusala diboko ya yandi na ntadisi na nge, kisika yina nge kele. Matondo diaka, ni kuna beto zola diaka kutonda Tata Nzambi na kati na lusambulu. Nzambi ya beto, Nzambi ya nzitusu, Nzambi ya nkenda, matondo, matondo diaka na kilokolo yayi. Samu ti nge kele mvungi na kati na beto. Yayi kele kilumbu ya dimanche, Père. Yayi kele kilumbu ya dimanche, kilumbu ya le 20 août 2017. Nge me kupesa diaka na kati-kati na beto kilumbu ya ntizi, kilumbu ya longo, na ntadisi na nge, Nzambi ya moyo. Tata Nzambi, depuis ngunga ya 6 heures, yina ngunga ya 6 heures kusoneke, mingi bayina nge me kupesa ngolo, bayina nge me kutelemisa, me kukwenda na kati na bayinzo ya nge ya longo, na kusamuna yina kele nkumbu ya nge. Bayina mpe, Tata Nzambi, kisika ba kele na kati na le monde entier, mingi kele na mpwila ya kwenda kusambila, mais Tata Nzambi, ba kele ve. Tata Nzambi, na lemvo, to ba me kutambula ve wapi mutindu balenda kukwenda, samu ti mingi, tii na kilokolo yayi, Tata Nzambi, kele na kundima ve que bakwenda kuyonzama na kusamuna yina kele nkumbu ya nge, Yesu Kristo. Mingi, Tata Nzambi, na kati na le monde entier, mpwila ya kwenda kusambila, mpwila ya kwenda kuyonzama, mais Tata Nzambi, oh, bayina kele na ntoto ke na kubika bawu nzila ve, ke na kubika bawu lemvo ve, samu ti bakwenda kuyonzama na kulanda yina kele mambu na nge. Oh, souviens-toi de ces personnes-là, Seigneur. Souviens-toi de ces gens-là, Seigneur Jésus, qui n'ont pas eu, Seigneur, la force ce matin pour aller, Tata Nzambi, na kati na ba églises ya nge. Kisika yandi kele na fulu ya l'hôpital, kisika yandi kele, yandi me ku se souvenir que c'était le jour du Seigneur aujourd'hui, que c'est le jour du Seigneur aujourd'hui. Nzambi, tanina yandi mpe, tanina bawu. O bika ti nge kufulusa mpeve ya lulendo, Tata Nzambi. Na ba pasteurs, que ce soit ba pasteurs, ba évangélistes, ba prêtres, bayina nyonso ke na kusamuna nkumbu na nge na kati na makedika, bika mpeve ya longo ya kwenda kuyala na kati na ba paroisse yina. Mpeve ya longo kwenda kutwadisa yina kele badibundu na nge, yina me kuyonzama samu na nkumbu na nge. Matondo diaka, nkembo, mayangi, nzitusu, masika, Bika ti nge mosi kuyala diaka na kati na beto na kilokolo yayi. Amen. Zola kwami kulungidi, bu tumweni ba beto babu. Zola kwami kulungidi, bu tumweni ba beto babu. Utukotisi mu nkembo, mpasi beto lwavwiza bio. Mono Yave Nzambi eno, wa ntete wa nsukunu. Utukotisi mu nkembo, mpasi beto lwavwiza bio. Mono Yave Nzambi eno, wa ntete wa nsukunu. Ngunga ngele mu mbanza di se, ngunga ngele mu mbanza di se. Bu tumwini ba yeto babu, bu tumwini ba yeto babu. Utukotisi mu nkembo, mpasi beto twavwiza bio. Mono Yave Nzambi eno, wa ntete wa nsukunu. Utukotisi mu nkembo, mpasi beto twavwiza bio. Mono Yave Nzambi eno, wa ntete wa nsukunu. Ngunga ngele mu mbanza di se, ngunga ngele mu mbanza di se. Bu tumwini ba yeto babu, bu tumwini ba yeto babu. Utukotisi mu nkembo, mpasi beto twavwiza bio. Mono Yave Nzambi eno, wa ntete wa nsukunu. Utukotisi mu nkembo, mpasi beto twavwiza bio. Mono Yave Nzambi eno, wa ntete wa nsukunu. Matondo, Tata Nzambi. Matondo diaka na nge Tata ya beto Nzambi, samu ti nge kele moyo na kati-kati na beto. Matondo diaka, samu ti nge ke ya kuzola beto na ntima mosi, Tata Nzambi. Ni kuna na kilokolo yayi, bampangi ya munu, kisika nyonso nge kele, zonza na kati-kati na ntima ya nge ke Nzambi kele moyo, ke Nzambi me kusoba ve, ke Nzambi ke na kutala nge, ke Nzambi ke na kuwa yina kele bidilu ya nge, ke Nzambi ke na kutala à chaque seconde. Yandi ke na kuprêter attention na kati na nge. Kuzonza ve ti, Nzambi, est-ce que nge ke na kutala yina vie ya munu ke, mutindu vie ya munu ke na kuluta? Est-ce que nge ke na kutala yina mu ke na kubwabana? Kibusi ya munu Nzambi ke na kutala nge. Kibusi ya munu Tata Nzambi ke na kutala na nge. Frère ya munu kisika nge kele, Dieu ne t'a pas oublié. Il sait que mon frère Brice, tu es là. Il sait que mon frère Alain, tu es là. Il ne t'a pas oublié. Ma sœur, le Dieu est là toujours présent dans nos vies. À chaque seconde, c'est lui qui prend contrôle de nos vies. Car nous-mêmes, beto lenda kuzaba ve wapi diambu yina beto ke kwenda kubwabana na ntangu beto ke na kubasika na kati na mwela ya inzo ya beto. Wapi diambu yina beto lenda kukutana. Mais yina Nzambi ke kusalaka. Oh, si beto kele na meso ya kutala yina Nzambi ke kukatulaka na mantwala ya beto, beto ke kuzonza ti beto lenda kusala diaka ve diambu ya masumu na kati na ntoto yayi. To beto lenda kuzonza diaka, beto ke kuzonza ti Tata Nzambi, mu lenda kuteka diaka yandi manima ve. Samu ti Nzambi kele ya ntete ya mansukina na kati na luzingu ya nge, na kati na luzingu ya munu, Nzambi muntu kele ya ntete ya mansukina. Ni kuna na kilokolo yayi, yina beto zola kuzonzila na kilokolo yayi, ya kele diambu yina me kutadila nsiamusunu ya beto, ya kele na kati na Esaïe 43. Na kati na Esaïe 43, yina kele nsamusunu ya beto ya kilokolo yayi. Tata ya beto Nzambi, yandi kele Nzambi ya yenge. Yandi kele Nzambi ya zola. Yandi kele Nzambi yina ke kuzolaka beto kutonda yandi. Ata na kati na mpasi, ata na kati na biadi, ata na kati na kudila. Mais beto kutula yandi na première place. Yandi zola ti beto ke se souvenir toujours que malgré yina nyonso beto lenda kutraverser, lui, il est là. Beto kupesa yandi première place ya luzingu ya beto. Samu ti Nzambi ya beto, malgré, samu ti lui seul, c'est lui qui est le gouverneur, c'est lui qui est le maître de l'univers. Yina nyonso lenda kukwizila na ntadisi na nge, nge ke kwenda na sika ya nani? Na kukwenda ku se confier na sika ya nani? Mais c'est lui le maître de l'univers qui tient ta respiration. C'est lui le maître de l'univers qui te donne la force, qui te fait lever le matin, qui te fait sortir de chez toi. C'est lui. Car lui, s'il ne te permet pas de sortir, s'il ne te permet pas de se mettre debout, tu peux beau se réveiller, ouvrir les yeux. Mais s'il te dit, aujourd'hui, tu mets pas le pied sur le sol, tu restes allongé sur ton lit, ben, personne ne viendrait enlever to kuchanger yina Tata Nzambi me kuzonza. Matondo diaka. Beto zola kuzonzila diambu ya beto yina kele na kati na nsiamusunu ya beto yina kele na kati na Esaïe. Mambu yina ke na kati na Esaïe 43, yandi me kuzonza na kati na beto. Samu ti Nzambi ya beto na ntangu yandi kuzonzaka diambu, yandi lenda ve kuchanger. Yina na ntangu yandi kuzonzaka diambu, yina diambu ya yandi kana yandi me kuzonza, yandi ke kunungisa yawu mutindu yandi me kuzonza na kati-kati na nge. To Nzambi ya beto, kana yandi me kuzonza ti yandi zola nge, yandi zola na nge. Beto bantu aujourd'hui, munu mu lenda kuzonza na ntadisi na nge que je t'aime beaucoup. Mais kana nge me kusala diambu yina me kufietikisa munu, mu ke kuzonza diaka ve que je t'aime beaucoup. Ya vanda na kati na vie ya couple, na kati na inzo, kana tata me kusala diambu, kana nge vandi kuzonza na yandi, mon chéri, je t'aime beaucoup. Mais na ntangu yina, nge ke kubokila diaka yandi chéri ve. Nge ke kubokila yandi Brice. Nge manisa kubokila yandi Brice, ke diaka chéri ve. Nge ke zonza diaka mot yina, je t'aime ve. Na kati pe na vie ya couple, kana nge tata, nge vandi kubokila kento na nge chéri. Na ntangu yina ya kele diaka chéri ve. Nge manisa kubokila yandi Sylvie. Wapi mutindu nge me kusala diambu yayi? Nge me kuzimbana que nge kuzonzaka na kati na yandi que je t'aime beaucoup, que rien ne pourrait me changer les idées envers toi. Rien ne pourrait me changer les pensées que j'ai en toi. Il y a personne qui pourra les changer. Nge ke kuzimbana nyonso yina, yina kele beto bantu. Yina kele beto bantu. Tata Nzambi, kana yandi me kuzonza ti mu zola nge, yandi zola nge. Nzambi ya beto, kana yandi me kuzonza ti mu zola nge, yandi zola nge. Tata Nzambi, yandi kele Nzambi ya makedika. Yandi kele Nzambi ya moyo. Yandi me kwiza kuzonza na kati na Jacob. Maintenant tala, yina Tata Nzambi me kuzonza, yandi yina me kuvanga nge Jacob, yina me kuvanga nge Israël. Kutala boma ve. Kutala boma ve. Car je suis avec toi. Car mu kele kintwadi na ntadisi na nge. Je t'ai racheté. Je t'ai appelé par ton nom. Parce que mu kuzolaka nge. Je t'ai appelé par ton nom. Parce que mu kuzolaka nge. Kana nge kutambula na kati na maza, kutala boma ve. Mu ke kuvanda kintwadi, munu mosi, Tata Nzambi, mu ke kuvanda na ntadisi na nge. Kana nge kutraverser yina kele ndiambu, yina kele banzadi, kana nge kutraverser yina kele banzadi, nzadi yina ya ke kudiamisa nge ve. Nzadi yina ya ke kudiamisa nge ve. Kana nge ke na kutraverser, nge ke kutambula na kati na tiya, ba flamme yina ya kele kutalisa nge mpasi ve. Flamme yina ke kutalisa nge mpasi ve. Parce que je serai avec toi. Mu ke kuvanda kintwadi na nge. Mu ke kuvanda kintwadi na ntadisi na nge. Yina kele Tata Nzambi. Nzambi ya beto, yandi me kwiza kuzonza que maintenant, Jacob, yina mu kuvangaka. Israël, yina mu kuvangaka. Kutala boma ve, kutala boma ve, car je t'ai racheté. Je t'ai appelé par ton nom et tu m'appartiens. Si tu traverses de l'eau, je serai moi-même avec toi. Kana nge kutraverser na kati na nzadi, nzadi yandi ke kudiamisa nge ve. Kana nge kutambula na kati na tiya, ba flamme yina ya ke kutalisa nge mpasi ve. Oh, Nzambi kaka. Bayama na bokulwa si bana nungisa, simba kimbangi kia mbokolo yo. Maketi-keti meno lukatulanga mo, minu kia siama lusimbanga kio. Oh, sambile, sambila kaka mu minu, mvutu aku yituka kwa se. Oh, sambile, sambila kaka mu minu, mvutu aku yituka kwa se. Oh, Yesu nungisa bafonga waku e, bawakula mu moko maku e. Oh, si bazakalanga mu ntaba za dise, bu bakota mu nkembo miamio. Oh, sambile, sambila kaka mu minu, mvutu aku yituka kwa se. Oh, sambile, sambila kaka mu minu, mvutu aku yituka kwa se. Yandi me kuzonza. Kana nge kutraverser, kana nge kutambula na kati na tiya, ba flamme yina ya ke kusala nge du mal ve, ya ke kusala nge mpasi ve. Samu mu kele Nzambi ya nge, Mfumu ya nge, le Saint d'Israël. Mu kele Mfumu ya nge, le Saint d'Israël. Oh, ton Sauveur. Yina kukwizaka, yina kupesaka Égypte. Yina kupesaka Égypte na rançon samu na nge. Yina kupesaka Éthiopie, Saba, à ta place, na place ya nge. Samu na inki? Parce que tu as de la valeur à mes yeux. Parce que nge kele na valeur na ntadisi, na misu ya Yesu, nge kele na valeur, na misu ya Tata Nzambi, nge kele na valeur na kati na yandi. Ni kuna, à ta place, yandi me kupesa Égypte, yandi me kupesa Égypte en rançon, yandi me kupesa l'Éthiopie, yandi me kupesa Saba na place ya nge. Oh, nge mpe kisika yina nge kele. Nge mpe kisika yina nge kele. Tata Nzambi, yandi me kubokila nge na nkumbu na nge, kisika yandi kele. Yandi ke na kubokila nge, Mama Eveliane. Yandi ke na kubokila nge, Mama Françoise. Yandi ke na kubokila nge, Tata Gilbert. Ndima yandi. Ndima yandi. Na ntangu nge kundima yandi, sadila yandi na luzolo. Sadila yandi na ludedomo. Sadila yandi na kati na crainte. Yandi ke na kulomba nge ya mingi ve, mais pesa yandi ntima ya nge. Wapi mutindu beto ke kupesa yandi ntima ya beto? Na kati na kuzitisa nkumbu na yandi. Na kati na kuzitisa entourage ya nge. Na kati ya kudiata, na kati na ludedomo, na kati na zola, na kati na persévérance, na kati na kuvanda, na kati na intimité, na kati na Yesu na nge. Nge fweti kuvanda na bilokolo ya intimité na kati na yandi. Oh, Nzambi ya beto. Yandi me kuzonza que je t'ai appelé, Israël, je t'ai appelé par ton nom. Je t'ai appelé par ton nom parce que tu m'appartiens. Tu as de la valeur à mes yeux. Nge kele na nkizi na ntadisi na Tata Nzambi. Et que je t'aime. Et que yandi me kuzonza ti, et que je t'aime. Tu as de la valeur à mes yeux. Tu m'appartiens et que je t'aime. Oh, yina kele Tata Nzambi. Yina kele Tata Nzambi, Nzambi ya beto ya zola, Nzambi ya beto ya yenge. Oh, Tata ya beto, yandi kele Nzambi. Yandi me kuzonza, mu ke kupesa babantu na place ya nge, ba peuple, en échange de ta vie. Je donnerai les hommes, je donnerai les peuples en échange à ta place de ta vie. Yandi kele ya makedika. Yandi kele Nzambi ya moyo. Oh, beno kutala kifwani yina Shadrach, yina le roi Nebuchadnezzar kutulaka Shadrach, Abednego na kati na fournaise ardente. Yina tiya yina, bayina vandi kulosa bawu na kati, bayina kutulaka bawu kuna, bavandiki bawu mosi kuya na flamme yina, samu ti flamme kulutilaka ngolo, bavandi kuya. Mais bavandaka bawu tatu, Shadrach, Abednego. Mais bakumaka ikwa? Bakukumaka iya na kati kuna, na mbazi yina kuvandiki kuna, yina vandiki Yesu, yina kuanéantir, yina kele puissance ya fournaise ardente. Mutindu yandi me kuzonza na kati na mambu na yandi, na kati na mambu yayi. Kikala nge kutambula na kati na tiya, ba flamme yina ya ke kusala nge mpasi ve. Ya ke kusala nge mpasi ve. Oh, kisika nge kele mama ya munu. Peut-être que nge ke na kutala que tu es seule là où tu es. Peut-être que nge ke na kutala ti ya kele na babantu nyonso ke na kusala contre na ntadisi na nge. Bantu nyonso ya kuvanda kisika yina nge ke kusambilaka. Peut-être que toi, quand tu parles, il y a personne qui veut t'écouter. Peut-être quand tu dis quelque chose, bazola ata kuwa ndinga na nge ve. À moins que tu pries Dieu na banzambi zole. À moins que nge kele na banzambi zole yina nge ke kusambilaka. Mais si nge ke kaka na Nzambi mosi ya Israël, yina me kwiza kuzonza na kati na Jacob, yina me kwiza kuzonza na kati na Israël, que si tu marches dans l'eau, je serai moi-même avec toi. Si tu traverses le fleuve, fleuve ke kudiamisa nge ve na kati na maza. Yandi ke kusubmerger nge ve na kati na maza. Si tu marches dans le feu, ba flamme yina ya ke kutalisa nge mpasi ve. Mama, tata, kuvutuka manima ve na mbote yina nge ke na kusala na ntadisi ya Tata Nzambi. Nzambi kele kintwadi na nge. Nzambi yandi me kuzonza na ntadisi na nge, mutindu yandi kuzonzaka que je t'ai appelé par ton nom. Tu m'appartiens, tu as de la valeur à mes yeux. Tu m'appartiens et que je t'aime. Oh, tonda Nzambi ya nge. Tonda Nzambi ya nge. Nzambi ya nge, yandi ke na kubika nge ve. Malgré bifingu yina nge ke na kubwabana na kati na groupe de prière ya nge. Malgré yina nge ke na kuzonza, babantu ke na kutala ti yandi ke na kuzonza yina kele ya makedika ve, yina ke ya luvunu. Si na conscience ya nge, à ta conscience, nge kele na conscience ya nge, nge me kuzaba ti mu ke na kuzonza yina ke luzolo ya Tata Nzambi, to mu ke na kusadila yina ke luzolo ya Tata Nzambi. Kutala muntu ve, mais tala Tata Nzambi. Tala Nzambi yina ke na kumokanaka kintwadi na nge bantangu nyonso. Tala Nzambi yina ke na kutumisa nge ti sala mutindu yayi. Le Dieu là, Yandi ke kubika ve que ba flamme ya kwiza kutalisa nge mpasi. Si nge ke na kudiata na kati na yandi, si nge ke na kunwa na kati na yandi, si nge ke na kulala na kati na yandi, yandi ke kubika ve ti ba flamme yina ya kwiza kutalisa nge mpasi. Ya ke kubika ve ti na kati na fleuve yina nge ke na kutraverser ya kwiza kudiamisa nge. Ya ke kudiamisa nge ve. Le Dieu, il n'a point changé. Il est toujours là présent.